us have the Chief Justice, whether he chooses a retired judge to convene the meeting or the dialogue amongst political parties. Amaqela amathandathu ezopolitiko abhalele ijaji entloko icela ukuba yonyule ijaji ethathe umhlala phantsi ukuba ibe yinxalenye yeengxoxo zokwakha urhulumente obambiswano. Kusweleke intwazana eneminyaka emine emva kokuba litshe lanqunqa ikhaya layo eKimberley kwiphondo laseMntla Koloni. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Ibhalele ujaji Raymond Zondo imibutho emithandathu yezopolitiko iUDM, iACDP, iATM, iPAC, iUAT neBosa ukuba achonge ijaji esele isidla umhlala phantsi ukuba ijongane neengxoxo zokusekwa kobambiswano ngolawulo. Lamaqela akholelwa ukuba onke amaqela afumene isihlalo esinye okanye ngaphezulu epalamente kunyulo lwakutshanje kufuneka avunyelwe ukuba axoxe ngenkqubo karhulumente. Kutshanje iANC iye yakhetha ubambiswano ngolawulo kodwa iEFF ayifuni ubambiswano ngolawulo ukuba kukhona iDA neFF+. Amaqela amathandathu acele ukungenelela kwejaji eyintloko ukuququzelela iingxoxo ngobambiswano ngolawulo phakathi kwemibutho yezopolitiko epalamente. Lamaqela athi injongo yale ndibano iza kuba kukubandakanya iingxoxo ezakhayo malunga nobambiswano ngolawulo. Let us have the Chief Justice, whether he chooses a retired judge to convene the meeting or the dialogue amongst political parties, so that we put forward to seek what would be the government of national unity look like, what would be a parliament look like, what would be the role of the opposition look like in the 7th parliament, given the fact that there's no outright winner. Umhlalutyi wezopolitiko uqhuba athi to then ask the Chief Justice to bring in a judge to oversee these talks, for me, is a non-starter, because the Constitution says that if there is no outright winner, then the parties that have seats in the National Assembly have to find each other. The Constitution doesn't say that you must go to the court and then seek their intervention, because we have not even tried. But then they do have a point. As long as we have seats in the National Assembly, you are entitled to be considered. By the way, it's not compulsory. The party with the majority of seats may decide to include you or to exclude you without breaking any law. Kusenjalo kulindeleke ukuba inkokheli yeDA idibane inike ingxelo kwibhunga layo ngelixa igqiza lomanyano leIFP nalo lilindeleke ukuba linike ingxelo kwikomiti yesigqeba ngomvulo. Samkelo kwinkalo ezahlukeneyo isibhengezo esenziwe iANC kule veki sokuba iza kuhlaba ikhwelo kwamanye amaqela ezopolitiko kusekwe urhulumente wembumba kazwelonke okwemva kokuba lo mbutho uphanzile ukuphumelela ngesininzi kunyulo jikelelo oludlulileyo. Usopolitiko waziwayo kwanomcebisi kwiimeko zongquzulwano uRalph Meyer uthi kuninzi okunokufundwa kurhulumente wobumbano wango-1994. uRalph Meyer nowayengumcebisi oyintloko worhulumente weNational Party kwingxoxo zentlanganisela yamaqela ngo-1993 uthi ngundoko ukuba amaqela ezopolitiko asebenzisane ngokusemdleni welizwe. Parties have to accept that they have to work together in the interest of the country. There is a party that has the majority of votes, not more than 50%, but at least that party should take the lead. Kanti ke mhlalutyi wezoqoqosho uXhantipai uthi abatyali zimali kwanabahlali ngokulinganayo linyathelo abangalilangazelela eli lorhulumente wembumba nanjengoko lihlanganisa imihlambi eyalanayo kwisithebe sentsebenziswano. The kind of conversation that has been brought on by the president and the ANC around this idea of a government of national unity probably brings a little bit of comfort, because it suggests that everybody is coming to the table, perhaps that South Africans very, very much love this idea of consensus. Kusenjalo abagqatswa abazimeleyo okokuqala ngqa kwimbali yeli bebevumeleke bazigqazele amaphondo nozwelonke kunyulo, kodwa akho noyedwa oyibonileyo impumelelo suke yachasela yangalithamsanqa. Ingcali yezomthetho nophuhliso uKarabo Mkhonyana unika izizathu zokungaphumeleli kwabagqatswa abazimeleyo ekwathi kusadingeka abafundiswa abavoti ngembaluleko yokuvota nokusebenza kukarhulumente.
in the eyes of voters, we need to know who you are in order to vote for you. And unfortunately, even just the limited media coverage, the limited incorporation in political debates means that we're not really exposed to who these people are. Kanti abagqatswa abazimeleyo behlangene benze ngaphansi kwama-20,000 kwinani labavoti. Liyaqhuba iphulo lokucoco thongathi kuMantletheku kulandela isitshingitshane esiqoqiselo mmandla ngomvulo kubhubhe abantu abasixhenxe kuquka imveko ezintathu kudilike izindlu konakala neziseko zolwakhiwo eThekwini nakwiziphaluka. Baninzi abafumene umonzakalo lilonke inani labasutywa kukufa limi kwi-12 xa kubalwa nezinye indawo zeliphondo ezifana neNquthu, iHlabisa neShowe. Isishingishane sishiye kukhalo ezindaweni eziningi ebangeni elingaphezu ka-10 kilometers. Izindlu zacekeleka phansi kwadaleka umonakalo kwengqalasizinda, kanti kuyaqhubeka ukuzama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Labo abasale bengenamakhaya bakhwesiliswe emaholo, kuthi abanye baya ezihlotsheni. Abanikazi bemizi sebezama ukulungisa amakhaya abo. It affected us very bad. As you can see, this has been their home for the last 40 years. So it took 3 seconds to destroy what they built in 40 years. It was devastating, it was terrifying. There's no words that can describe the feelings that went through me at that time. I thought I'm not going to come out alive. Isikole isiTides Combine othongathi isiqikeleke phansi. So we're under pressure as the governing body, as a school. Our school stopped. We have nowhere to go. The department has not come to the party in terms of aggressive enough to try and assist us here. Khona manjalo umnyango wezemfundo esifundazweni uthi wenze izinhlelo zokuthi abafundi bayiswe esikolweni esingumakhelwane eLamesi. Isifundazwe sithi sithole ukuthi bangu 17,000 abantu abathindekile, kuthi amakhaya angu 7,000 aqikeleka phansi, kwathi abantu abangu 1,200 basala bengenamakhaya. Mlondi Khatebe, SABC News, othongathi. Kuqalisiwe ukukhucululwa kwiKharu emva kwezantyalantyala zemvula nezikhukhula ezihlasele kule veki. Kuvalwe imigwaqo emininzi ngenxa yokuwa kwamatye nezikhukhula kwindlela u-R328 phakathi kweThorweni nemiqolomba iKhango. Le miqolomba inomtsalane kubakhenkethi bale ngingqi kwaye ivulwe ngokutsha namhlanje emva kokuvalwa kwiintsuku ezintathu ezidlulileyo. Ukuwa kwamatye kukhokelele ekuvalweni kwendlela u-R328 iintsuku ezintathu. Oko kubangele abatyeleli bangakwazi ufikelela eKhango Caves. Le ndlela ivuliwe kwakhona kwaye bayathontelana abatyeleli kule miqolomba. Ons was nou nogal gister. Uthi bebedanile ukuvala imiqolomba ivaliwe, kodwa ngoku bayavuya xa befika kuvuliwe kuba basuka eRustenburg besiya eKapa. Ons is baie bly gewees. Nangona kuphulukenwe nengeniso yeentsuku ezintathu, le miqolomba izuzile kule mvula. So the caves constantly needs water. It needs water obviously for the formations to grow. So it has its positives and its negatives. And we are so thankful for the rain. Also needs water. Urhulumente nemibutho yabucala babambisene kule veki kuhlanguleni abantu maxa wambi bezisa oko bakudingayo. And at this stage, I think the most important thing is there was no loss of life. And we have a little bit of problem with the damage that was incurred for the infrastructure, especially our low water bridges, our roads. But with the assistance of the engineers from the province, roads that should have been closed for weeks were reopened again within 1 day. Ubuninzi bendlela zivuliwe kwakhona, kodwa inyoba iMaringsport edibanisa lo mmandla nePopofolo kumbindi weKharu isavaliwe. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eThorweni. Ukanti xa sibuye evenkileni umbutho ANC eLimpopo utyhola amapolisa ngokucupha amalunga lombutho kwiziganeko zobundlobongela eJuju Valley eSishego ngaphandle kwasePolokwane. Kodwa kuqala masithume umntwana eMalikeni.
Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijeli SABC1 sisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba sesixhosa. Make siphinde sikrobe kwinqaku lethu eliphala phambili ngalenhlwa. Ibhalele uJudge Raymond Zondo imibutho emithandathu yezopolitiko icela ukuba achonge iJudge Selisidla umhlala phansi ukuba ijongane nengxoxo zokusekwa kobambiswano ngolawulo lamaqela akholelwa ukuba onke amaqela afumene isihlalo esinye okanye ngaphezulu eParlamente kunyulo lwakutshanje kufuneka avunyelwe ukuba axoxe ngenkqubo yorhulumente. Umasipala Mbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni uqalise inkqubo yokufuduswa kwabantu abashiyeke bengenamakhaya ngenxa yezikhukula besuswa kumaholo oluntu besiya kwiindawo ezihlala abafundi eKariyerha bangaphaya kwama3,000 abantu abashiyeke bengenamakhaya emva kokuba izikhukula ezihlasele liphondo zonakalise izindlu zabo. Emva kokuchitha iveki kwiholo zoluntu nakwicawe ngoku ezintsapho zifuduselwe kwindawo yokuhlala engasese kodwa inkqubo yokufuduka sele inemingeni amaxhoba awonobanga yile ndawo yokuhlala intsha. We were promised that the living situations would change from the churches where we were supposed to be, and yes, I wish you could have seen how the toilets look inside. We have children here. We haven't bathed since last night, since we were moved from the churches. This place is dirty, it smells bad, and there isn't even hot water to wash. Not even stoves if you want to buy our own food. It's like we were dumped here. Umasipala uthi uziqwalasele izikhalazo zamaxhoba eMpuphuma. They have been informed, our Human Settlements Department, and they are out there going to those facilities, go check it out and then deal with the matter. Amapolisa abhaqa omnye umzimba womntu ekuxelwe ukuba ulahlekile bayaqhubeka ukukhangela umhlobo wakhe oswelekileyo odukileyo oku kukhokela kwi-13 inani labantu ababhubhileyo kweli phondo kuquka abathathu ababhubhe eMonti. On Friday, the body of the 10th victim, a female who was reported missing in Karika, was recovered in the afternoon on the Swartkops riverbank in Kyla Street. The victim went missing together with a friend when their car was washed away on the 1st of June in Karika. The vehicle was also found submerged in water. Inquest dockets are opened in all of the above drownings. Kusenjalo umasipala ombhaxa waseBuffalo City ukhuphe ingxelo elumkisa amaxhoba eMpuphuma kulommandla ukuba angaphinde akhe ngasemlanjeni nanjengoko abanye abantu bebuyele kwindawo abahlala kuzo. Bangaphaya kwe-1,500 abantu abathe bashiyeka bengenamakhaya eBuffalo City ngenxa yezikhukhula. Kwiindaba ze-SABC, Ndunguntombuzo Kobhalintulo eMpuma Koloni. Intombazane neminyaka emine ibhubhe emlilweni oqhuqhise umzi wosapho lwakhe eChrisani Park eRhalishiwe Kimberley. uLuthando Chaka nodade wabo neminyaka 7 bebebodwa ngexa bekuqhambuka lomlilo. Uphando lokuqala lubonise ukuba aba bazalwa kunye bebelele ngexumama wabo ebesemsebenzini. Kukokushiyekileyo emva kweshwangusha lokuchabalala kwetyotyombe lidangatye lahlanziselwa kuLuthando neminyaka emine. Udade wabo omdala usindile kulombhodamo noxa ebalekiselwe esibhedlele ngenxa yomonzakalo ongenabuzaza. Bendingayazi ukuba ngumntwana wam lo uswelekileyo ngoba ndihlala kweyam indawo bona behlala nomama wabo. Ndive ngetyotyombe nomntwana otshileyo engingqini xa ndifika kwindawo yexhwayelo ngowam. Abahlali bazityande igila ngodandatheko olubongameleyo emva kokuba imigudu yokusindisa umntwana ophulukene nomphefumlo ife namthanyana. Uthi kuyakhwanqisa oku akacingi ukuba uza kulala ubehlayo ngokuhlwa njengomama unxelerhekile isijwili somntwana singavakelanga ukuze udade wabo asinde. uBen Moiloya unendlu esondeleyo kweli khaya uphulukene nako konke nanjengoko umlilo unwenwele nasendlini yakhe. Moiloya uthi usenzile inzame zokucima lo mlilo suka waya uqatsela ngokuqatsela. Ndiphulukene nento yonke yendlu kuquka nempahla zonxiba. Abakwantsasana bephondo laseMntla Koloni balivulile idokethi lophando lwesisiganeko.
Ukanti ke imibutho yoluntu ithi iza kuthabathela ingqalelo ukwelulela isandla kwabo bachaphazelekileyo ke kambe inkqubo yoluleko kuxinizelelo ngokwasengqondweni nasemphefumlweni iza kunikezwa kumalungu wentsapho zamaxhoba. Umbutho ANC Limpopo utyhola amapolisa ngokubanjwa kwamalungu ayo ngezityholo zobundlobongela eJujuvele Sishego ngaphandle kwasePolokwane. Bathathu abarhanelwa abaquka ilungu elaziwayo le-ANC ababanjiweyo malunga nobundlobongela phakathi kwe-ANC kunye nokucingelwa kuba ngabalandeli be-EFF ngexesha logayo-nkxaso lonyulo lwenyanga ephelileyo. Kuqutyulwe konzakala abantu ababini kuquka nomntwana ngelixa abanye abaninzi belaliswe esibhedlele. Ingaba ukwiphulo lokuzithengela ismartphone njengoko sisazi ukuba zininzi kakhulu indidi zazo kwaye ungadudideke kodwa ungakhathazeki kuba usandile ehlangane nointatheli yelijelo yezobuchwepheshe uza kuzikhupha ingcebiso ke eziza kukunceda ukuba wenze isigqibo esisiso xa uyokuzithengela umnxeba. Singaphosisanga Maseko Sandile ngenemxholweni. Masibulise kuwesibulisena kubantu phaya ekhaya. Okokuqala nje ifoni noba ikhosta i20,000 okanye i50 rand zenza into eyi1. Okokuqala nje kufuneka wenze lento kuthiwa yazi okokuba ufuna ntoni efonini. Ifoni ufuna uyisebenzisela usocial media okanye ufuna uba i-content creator, uthatha pictures okanye uthatha video. So funeka uyazi uba uyifunela ntoni ifoni, iza kunceda ke loo nto leyo. Tip number 2, funeka uconsiderishe ibudget yakho. Kule nto besiyithetha sisithi ii-phones ziqala ku50 rand uyowuthi qhaqhe ku40,000 ezi-expensive. So if uyayazi uba ibudget yakho yi1,000 rand, ungathi xa ufika evenkileni uyothenga ifoni uvumele i-sales person okokuba zikulahlekise zikuxelela ukuthi thenge e1.5. Okwesithathu, checka le nto kuthiwa zezi-specs. Into yokuqala funeka uyijonge kukuba ifowuni yakho okanye le uyoyithenga funeka ibe yi5G. Sesisukile ku4G ngosisebenzisa u5G kuba ibalulekile ukuthi ifowuni ibe nespeed, ibalulekile ifowuni ukuthi ibe nekhamera eyiquality okanye kwaziyo uthatha pictures. Okwesithathu, ifowuni yakho kubalulekile okokuba ibe nespace. Okwesine ke funeka wenze lento kuthiwa i-research, ujonga abanye abantu basebenzisa ifowuni ezinjani kwaye bathini ngezo phones ezo bazisebenzisayo. Okwesihlanu nokugqibela funeka ujonge lento kuthiwa yi-warranty. I-warranty ithetha ukuthi ke uba ubuyithengile ifowuni ngomvulo, ngolesibini okanye ngolesithathu yakunikeza ingxaki, uyakwazi uyibuyisela evenkileni zingekapheli iintsuku ezisixhenxe baphinda bakunikeze enye ifowuni. Okokugqibela funeka uthathe le nto ke kuthiwa yi-insurance ukwenzela okokuba uba uyayilahla ifowuni ukwazi ubuyela evenkileni okanye kwi-insurance company le uyi-inshore kuyo bakunikeze ifowuni entsha. Hamba ke uyothenga ifowuni yakho phantsi kwezi tips sikunikeza zona. Ngaba abantu ngabacebisa uthini ke ngoku phakathi kwe-contract okanye umuntu ayithenge cash? I-contract iyawuthetha ukuthi loo nto leyo uzawuhlala ubhatala imali ethize, isenokwenzeka yi-1.2 kudipenda kwi-agreement le contract unayo naloo company uthenga kuyo ifowuni. Ikuba yi-prepaid ke iyawuthetha ukuthi loo nto leyo nokuba yimalini na ifowuni yakho noba yi-2,000 noba yi-3,000 once uyithenge cash ithetha ukuthi yeyakho. Nto nje into efuneka uyenzile wena funeka uyithini, uyifunele le nto kuthiwa i-insurance ukwenzela okokuba xa ithe yalahleka, asitsho uba izawulahleka kwaye xa ithe yalahleka ukwazi ukuyikleyima ibuyele back okanye bakuthengela aba bantu be-insurance uyithenge kubo. Inkosi kakhulu ke Sandile ngexesha lakho. Kwezemidlalo, Richards Bay FC iqokelele inqaku eliza kuba likhubalo xa ibingquzulana kwidabi lokuzama ukungena kwindawo yokugqibela ye-DStv Premiership. Ibaroka FC ayikayincamli impumelelo kwezi playoffs kwaye ngoku iliwa libheka umoya kuba akuncedanga nto ukutshintsha umqeqeshi emva nje komdlalo omnye. Abarharha baza kuzingela impumelelo nasebumnyameni xa bedlala namaTuks ngenjikalanga yangolwesithathu. Kamnandi mawethu.